Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Dimans 28 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. 21 ners i sertifye e anrezistre avek Konsey Ners e Fanm Saz apre ki zot in swiv formasyon o nivo diplonm pour 3 an. Dan menm seremoni, en group ners i sertifye konman fanm saz. Reprezantan Fon Pansyon i zwenn avek reprezantan sosyete sivil pour donn plis lenformasyon lo reform ki Fon Pansyon pe al enplimante an Avril 2022. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance i lans en nouvo linisyativ pour pli byen sansibiliz dimoun lo diferan laspe petite enfance. Nou pas lo detay. En nouvo group 21 ners in anrezistre avek Konsey Ners e Fanm Saz apre ki zot in swiv en kour 3 an o nivo diplonm. Pandan sa menm seremoni, en group ners i osi ganny zot sertifika konman fanm saz. I will maintain by all means in my power. I will maintain by all means in my power. The honor. The honor. And the noble tradition of the profession. And the noble tradition of the profession. The total health of my patient or client. Sa group nouvo ners i fer serman pour ede sov lavi e gard loner sa metye konman en ners. Sa se en group 21 ansyen etidyan ki aprezan bann ners kalifye e anrezistre. Zot in swiv en kour 3 an pour zot reisi ganny zot diplonm. Sa ti dan seremoni kot Sant Sheikh Khalifa kot Lopital Sesel. I en louvraz ki mon'n toultan anvi fer, akoz mon en dimoun ki very compassionate towards others, e mon kontan take care of the sick, so mon'n swazir nursing akoz i mon dream job. E pandan sa 3 an, i pa'n fasil, in en struggle, i annan son ups and downs, me selman in the end, mon'n kapab fer li, e mon very happy for myself, mon bann koleg osi ki ozordi nou'n kapab be registered nurses. Parey mon'n dir, pa'n fasil, me nou'n arive fer li, so mon ankouraz lezot zenn, menm bann mature ki anvi vin nurse, pour zot pran sa karyer, akoz i en karyer ki very rewarding. Osi la, ti en group fanm saz ki'n sertifye apre ki zot in spesyalize dan sa domenn. Daria Jolicoeur i dir ki konman en zonm, i pa vwar li difisil pour fer sa louvraz. Letan mon ti konmans nursing, mon realize pour dir ki nursing i pa en profesyon ki reste lanmenm, i en profesyon ki bouze. So, mon realize pour dir ki midwifery i en spesyalizasyon dan nursing li menm, avek profesyonalite, avek lanmour ki ou annan pour louvraz, mon santi mon pe kapab delivre menm parey mon ti pou delivre partou dan nursing. Evelyn Moumou, Chairman Konsey Ners ek Fanm Saz, ti la pour ankouraz sa bann ners dan zot karyer. Spread your wings, dear graduates. Fly high, fly far. Opportunities are endless. Make good use of them. Please remember, the initial registration is not the end, but the beginning of a bigger journey. Wherever the future takes you in your career, be a catalyst in the health environment so that you can positively improve the image of nursing and the midwifery profession. Reprezantan Fon Pansyon in zwenn avek reprezantan sosyete sivil pour donn plis lenformasyon lo reform ki Fon Pansyon pe fer, la ki pou annan logmantasyon dan kontribisyon an Avril 2022 e laz retret ki pou sorti 63 an pour vin 65 an. Apard reprezantan bann asosyasyon e lorganizasyon sosyete sivil, osi prezan kot sa rankont ti Sef Egzekitif Platform Sosyete Sivil, Sef Egzekitif Fon Pansyon e Chairman Tender Board. 9000 dimoun in fer kontribisyon volonter Fon Pansyon ki ariv anviron 36 milyon roupi. I osi annan en group dimoun ki pa anploye ouswa zournalye ki pa pe fer kontribisyon dan Fon Pansyon. Lenformasyon lo lafason ki Fon Pansyon i ranmas reveni e pey diferan varyete benefis zot bann manm. Sa i serten lenformasyon ki partisipan kot sa rankont ti gannyen pandan prezantasyon par Fon Pansyon kot lasal konferans CEPS yer apremidi. Apre prezantasyon, partisipan ti ganny sans demann kestyon e fer propozisyon lo plizyer size, sirtou konsernan logmantasyon dan laz retret ki ti en size so dan lasal. Mon pe ganny definisyon 2023. Aprezan, ou dir mwan, ou dir mwan, zot travay ankor 2 an pour nou fer kontribisyon. I think it's a very unfair thing. Petet, pour mwan, mon dir, pour dir, the board or the organization, pension funds or management, i pa'n fer son homework. Because zot ti, mon rapel sa pe arive bann letan pase, i ti devret kapab prepar sa bann dimoun pour konnen, pour dir, OK, we will face this into a situation, 2023, ou ki 10 an pase, ti konnen, ler sa lannen ou konmans peye. Ni tann nou, ni ekout nou, ni enterese nou. Mon le dir sa, sey gete ki zot kapab fer. Akoz nou pou regrete enn zour. Portparol Lasosyasyon Trankilite e Respe, i dir zot apresye ki reprezantan Fon Pansyon in vin koz avek zot. Fon Pansyon i devret repas dan distrik, redemann bann lopinyon bann dimoun, son bann manm, gete ki dir, akoz en keksoz ki'n vin tro vit. Me mon krwar i annan dimoun ki ganny afekte. Par egzanp, si i ekspekte li ganny son pansyon laz 63 an, me i santi li i dezapwente. Mon pa pe krwar ki i devret annan de laz. En group dimoun ki ganny 55 an, en group dimoun ki pou bezwen fer 63 an ouswa 65 an. Sa mon krwar i pa byen. Sef Egzekitif Sosyete Sivil, Alvin Lawrence, i felisit en tel linisyativ konsiltasyon par Fon Pansyon. Sitwayen i largest shareholder dan sa deba pansyon. Zot ki pou ganny touse plis. E fodre pa ki zot lavwa i ganny met akote. Akoz zot ki parti prenan ladan, zot ki bezwen fer pli gran kontribisyon. E nou, nou pe demann bann dimoun, otan ki posib, letan zot an bonn sante, akoz COVID, vin devan, vin kontribye, bann rankont pou fer dan distrik, pou fer dan diferan rezyon, anmenn zot kontribisyon, akoz zot kontribisyon ozordi, i pa pou zis pou ozordi, i pou demen, i pou sa bann keksoz ki gouvernman i bezwen pran kont dan son bidze lannen prosenn, dan son Leta Lanasyon ki Prezidan pou fer, e zot kontribisyon i kontribisyon pli valab ki gouvernman i bezwen pran kont avan i pran desizyon. Lo son kote, Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nisreen Abdul Majid, i dir Fon Pansyon i reste angaze pour donn en meyer servis e kit piblik enformen lo okenn desizyon ki Fon Pansyon i pran. I dir desizyon Fon Pansyon pour ogmant kontribisyon e laz retret i enn ki bezwen ganny fer pour benefis bann manm e soutenabilite Fon Pansyon pour lavenir. Nou bezwen fer sa logmantasyon dan to kontribisyon somehow. E lafason probably kekfwa nou kapab reget ankor lafason ki nou fer li. Me selman dat ki nou'n fikse i sa ki nou, nou pe antisipe e sa ki actuary osi in rekomann nou pour nou fer, ki nou anvi fer. Me selman parey mon dir, i en keksoz ki ler nou'n fini fer tou sa bann travay, nou pou met tou keksoz ansanm, nou a regard ankor. E osi nou a regard nou sitiasyon Fon Pansyon, mannyer keksoz i ale. Sa defisit on average i 9 milyon. So, si nou kontinyen les sitiasyon mannyer i ete la, sa defisit pou kontinyelman ogmante akoz ki nou pe vwar se ki bokou plis dimoun pe vin kot Fon Pansyon pour demann pour zot pansyon. E osi ki nou pe prevwar se ki avek sa bann lanons ki nou'n fer, bokou plis dimoun ankor pou vini next year. E sa i pou annan en lenpak lo sa ki nou pe peye. So, i pou annan en gro lenpak lo Fon Pansyon. Lenstiti pour Devlopman Petit Anfans, IECD, in kree en podcast ki en lanrezistreman odyo kot dimoun i kapab ekout diferan eksper lokal koz lo devlopman Petit Anfans. Sa podcast pe konmans avek en seri kat episod an Kreol e dimoun i kapab swiv bann diskisyon ki'n rekorde lo sa podcast lo sit web IECD. IECD pe servi sa podcast pour amelyor son kominikasyon avek piblik. Konman enn bann aktivite pour mark Lazournen Zanfan ki tonm le 20 Novanm, Lenstiti pour Devlopman Petit Anfans, IECD, in lans en podcast kot dimoun i kapab ekout diferan eksper donn konsey lo byennet zanfan. Sa podcast, en lanrezistreman odyo, i an Kreol e pour lemoman i annan kat episod. En zanfan li menm li, espesyalman bann ki pli pti, zot pa vreman kapab eksprim zot lekor. E nou depan bokou lo paran, lo sa ki paran i dir nou. Savedir letan paran i vini, i dir nou pour dir i annan tel, i santi pour dir i annan tel problenm avek son zanfan, i konmans koumsa, akoz sa paran ki ek sa zanfan, li ki war sa sanzman. Apre nou, nou menm, nou bezwen prezans servi nou skill ek nou knowledge pour nou idantifye si i vreman annan en problenm reel, e si i annan en problenm reel, kwa egzakteman sa problenm e ki nou lapros. Se pandan en seremoni kot Sant Konferans STC ki IECD in lans sa podcast. Sa nouvo linisyativ i form parti plizyer lezot linisyativ ki IECD in deza lanse pour amelyor son kominikasyon avek dimoun. Nou anvi pour nou kontinyen partaz lenformasyon lo Petite Enfance, bann aktivite ki IECD i fer, bann aktivite ki osi nou bann partner, nou bann EC sectors i fer, e osi pour nou kontinyen sansibiliz lapopilasyon, nou bann partners, bann dimoun ki nou travay ansanm avek lo early childhood. Enn bann topik ki ganny diskite lo sa podcast i progre lenplimantasyon plan daksyon pour devlopman Petite Enfance. Sa plan daksyon i kouver plizyer aktivite ki diferan sekter tel ki ledikasyon, lasante, gouvernman lokal, zafer sosyal ek IECD pe enplimante sa lannen ek lannen prosenn pour siport devlopman bann zanfan, sirtou zanfan aze ziska 3 an. Dimoun i kapab ganny akse avek sa podcast lo sit web IECD. Seremoni pour lans sa podcast, IECD in rekonnet travay senk profesyonnel dan diferan sekter ki pe devlop bann standar pour Petite Enfance e pe fer en diferans dan lavi bann zanfan. Sa senk eksper ti ganny en pri konman en token lapresyasyon pour zot devosyon e kontribisyon pour enplimant lazanda nasyonal pour devlopman Petite Enfance. Madanm Rosemay Jolicoeur i enn dan sa senk dimoun ki IECD in rekonnet pour zot travay avek bann zanfan. I fer 40 an ki Madanm Jolicoeur pe travay dan sekter ledikasyon. I ti konmans son parkour konman en ansenyan lakres e la i zofisye responsab pour devlopman Petite Enfance kot Minister Ledikasyon. Se avek bokou lemosyon ki Madanm Jolicoeur in aksepte son pri e i dir ki i anvi fer bokou plis pour ed bann zanfan ki otreman kapab e bann ki annan difikilte aprann. Pour travay ek zanfan la, fodre ou annan sa lanmour pour zanfan, fodre ou annan sa pasyans, pa zis pasyans zis ek zanfan, ek paran osi, akoz sak zanfan i annan zot difikilte, sak zanfan inik. Alors, lobzervasyon ou bezwen fer avek bann zanfan ler i antre pour ou konnen ki mannyer ou pou antreprann zot, ki mannyer ou pou devlop zot dan zot letid. E pour ou kapab kominik ek bann paran osi, akoz serten paran petet zot difisil, zot krwar zot zanfan i konn serten keksoz. Be la, ler ou annan sa kominikasyon ek zot, ou kapab diskite ek zot e zot osi zot kapab travay ek zot zanfan kot lakaz. Madanm Florida Bijoux in vin figir progranm vaksinasyon nasyonal kont viris COVID-19. Me i osi parmi sa senk profesyonnel ki IECD in rekonnet pour son kontribisyon dan devlopman Petite Enfance. E se avek bokou fyerte e imilite ki Madanm Bijoux i koz lo son lakonplisman pour amelyor lasante zanfan Seselwa. Dan lemonn, nou vwar bokou zanfan pa arive zot senkyenm lannen apre ki zot in ne. E isi Sesel, enn sa bann achievement se ki nou pe vwar bann zanfan, zot in about grandi byen, ariv zot, pas zot 7 an, 5 an. Se letan mon ti annan sa vaksen rotavirus ki nou'n entrodwir. Nou ti vwar bokou zanfan, sirtou ler i annan sa bann lepidemi rotavirus, ladyare, e nou ti vwar bann paran ki ler zot admit ek zot zanfan lo ward, ward ti telman plen. E dan koridor, nou ti bezwen met lili dan koridor pour sa bann paran dormi ek zot zanfan, ki pour nou, nou pa ti tro zoli. E si ou pe get la, sa bann letan koumsa, sa bann letan ki sezon ladyare, si ou pas lo ward, ou pa pou vwar bann lili dan koridor. E sa en gran achievement pour mwan, akoz 30% nou zanfan ti pe admit lo ward. E la in redwir pour 5%. Apard ledikasyon ek lasante, sa trwa lezot profesyonnel ki'n ganny rekonnet i Begita Milani, sorti kot Departman Gouvernman Lokal, Brenda Dick kot Departman Zafer Sosyal, e Marval Simeon ki sorti kot IECD li menm. E Chairman IECD, Kaptenn David Savy, i dir ki sa senk profesyonnel ki'n ganny pri pour zot travay pe donn zanfan Seselwa en meyer konmansman dan lavi. Time and again, these professionals have demonstrated to us their worth as true advocates of ECCE through their hard work and devotion, going the extra mile, and they have contributed their fair share in their own special ways in helping to build the resilient ECCE system, recognized as a model of good practice by no other than UNESCO, World Bank, amongst other organizations and countries. Lasanble Nasyonal i kontinyen son travay lo Bidze 2022 demen dan staz komite. Se bidze Minister Lasante, Lotorite Lasante Piblik e Lazans Swen Lasante ki pou ganny diskite lo la demen bomaten, swivi par bidze Minister Lazenes, Spor avek Lafanmir, Konsey Nasyonal pour Spor e Konsey Nasyonal pour Lazenes pli tar dan apremidi. Trwa bon zanmi in rekonekte, zot in rezwenn ankor apre 40 an ki zot pa'n vwar kanmarad. Sa i en koup etranze, lorizin sidafriken, e en zonm Seselwa ki sa koup ti rankontre ler i ti ankor en pti garson 8 an. Zot lavantir ti konmans kot ansyen lotel Reef Hotel Anse aux Pins, kot sa koup ti'n vin fer zot lune de miel an Oktob 1981. Sete kot Chez Batista Takamaka ki nou lekip ti zwenn Madanm Lorna Wilkes ek son Msye Graham, Vandredi le 19 Novanm. Sa i landrwa ki zot ti'n swazir pour komemor zot 40yenm laniverser maryaz pandan de semenn. Sa koup lorizin sidafriken ti marye le 10 Oktob 1981 e son lannmen zot ti isi pour zot lune de miel ki ti al pour de semenn. Sa letan sa madanm ti aze 22 an e son msye 27 an. Sa ti zot premye vizit Sesel a en moman kot zot dir bann touris sidafriken ti fek konmans dekouver Sesel konman en destinasyon touristik. Sete Msye Wilkes ki ti organiz sa vakans pour son madanm konman en sirpriz. E la i ti'n swazir lotel Reef Hotel pour sa lokazyon tre spesyal. Se la osi ki zot ti rankontre en pti garson 8 an, Colin Melanie, ki ti frekant sa lotel. Annefe, nou ti akonpanny zot kot sa ansyen lotel kot zot ti pe al zwenn Colin ankor enn fwa. E sa ti de zour apre ki zot ti'n zwenn li pour premye fwa apre 40 an. Colin, tell us, how are you? Not so bad, not so good. Same, not too bad, eh? Yeah, same, same. Life is like this. You must go that, where there's a road, you must go this road. Straight on the road, yeah. Yeah, yeah. You cannot turn back again. So Lorna told you we got three children. Yeah, yeah, yeah. And everything, so life is good for us. I hope life is good for you. I hope to see them maybe. Yes. Yeah, we'll have to come back. And we're so happy our paths have crossed again. 40 years is a very long time. And you were the most delightful little boy. We had to just be with you all the time. What was it like the first time you got to meet Colin again, maybe 2 days back? Oh, absolutely incredible. What an experience. Blown away. As the years rush past, and it's fantastic. We're so delighted. It's absolutely fantastic after such a long period to be back and to meet Colin and to look back at where our honeymoon was. Just fantastic. Colin was just the friendliest, happiest, most outgoing little boy, and he was fun to be around with, and he spoilt me rotten, specifically me. He would bring me coconuts and make sure my world was just perfect. We fed tortoises, got rowing boats, we went up to the tea plantation with him. He took me shopping for water and souvenirs. It was incredible. Just the most lovely, lovely child. Yeah, Colin was just good fun. He was always there with a laugh. He made our honeymoon special, along with the whole of the Seychellois people. It was a fabulous place. It made a deep impression on us at the time, and Colin was part of that. So, yeah, he's just part of our history. So wonderful to be back. Sa i fer katriyenm fwa ki sa koup i vin Sesel. Dezyenm fwa ti an Oktob 2011 pour zot 10yenm laniverser maryaz, e trwazyenm fwa ti an 2019. Se Madanm Gracie Loizeau ki ti fer konnesans avek zot lo zot trwazyenm vizit, ki'n fer li posib pour zot rankontre Colin. Zot in anvoy mwan bann foto, e mon'n remarke dan sa foto ti annan en zenn garson Seselwa. Prezan zot dir ek mwan, zot, nou ti ava kontan si nou ti kapab zwenn sa pti garson. He helped us a lot, he was very friendly. Me, but we don't know anything about him. All we know is that his name is Colin. And me, I always like to go the extra mile, and I love surprises. So what I did was I organized to try and find this Colin. I put the picture of Colin when he was 8 years old, the picture that they gave me. Mon pran, mon met lo Facebook. Prezan mon demande if anybody knows this young lad. Apparently he lives at Anse aux Pins. And I got a few messages saying you'll see him playing dominoes, blah, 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 blah. And before I got the time, the chance to go and look for Colin, lannmen bomaten, Colin in ariv dan mon landrwa travay, i dir ek mwan, mon tande ou pe rod mwan, madanm. So that was lovely. Prezan mon eksplik li, mon dir, be en koup ki ou ti ed zot back in 1981, zot pe retourn Sesel 2020, and they would love to meet you. Mon pou fer en sipriz, kan zot vini, mon pou vin sers ou, mon pou anmenn ou dan zot lapartman, just to surprise them. And I didn't want to let the clients know what I was doing. But then, unfortunately, because of COVID, zot in ekrir mwan, i dir mwan, Gracie, we won't be able to come because of the COVID situation. So I thought, okay, they won't be able to meet Colin in person, so I will send them the photograph that I took of Colin when he came to the hotel. So I sent them the photo and I said, I wanted to surprise you in person, but because you're not coming, here's Colin now. They were ecstatic. And then on the 9th of November, I got a surprise WhatsApp message from them where they said, "Good morning from the beautiful Seychelles. We made it. We are at Chez Batista." And they said, "We would love to meet you, Gracie, and if possible, Colin." Pour mwan war zot, letan zot in rankontre, that made my day. Mon eksite, mon kontan pour zot. Mon fer keksoz posib ki zot pa ti imazinen ti pou kapab arive. Mon perdi de vi zot, mon pe letan. Apre sa, mon kontan mon war zot. Selman apre sa, aswar ler mon ti al dormi, ti annan en pti pe presyon ek mwan. Konmsi akoz lakontantman. Mon gel en pe. Konmsi, tou letan ou pa ti ekspekte konmsi en dimoun pou vin back again pou war ou. Ou konpran? Selman, mon satisfe. Selman la parey zot pe ale demen, mon pe regrete. En? Konman ti anvi fer zot al lapes en kou. Zot napa letan. Selman i dir mwan piti pe vini, son bann zanfan pe vini. Nou a ganny zot, nou ava al ansanm. Colin, be selman la ou ti annan 8 an. Akoz ki ou pa ti dan lekol, ou ti isi kot Reef Hotel pe zwenn bann touris, pe promnen avek zot? Sa, mon pa dir ou en lavi martir. Mon pa'n pas martir, mwan. I annan en pti martir in pase. Selman, mon pa ti anvi, mon mis ti bat mwan lekol. Ler ti bat mwan, prezan mon sove. Met mwan azenou, tou, trwa nou ti annan, trwa konmsi mon kapab dir, trwa devil. Prezan, mon mont lo lans, mon mont kot Reef Hotel. Mon vin vann mon pti koki, mon ganny en pti larzan. Mon ganny mon limonad, si mon annan 25 roupi, mon ti annan mon granmanman, mon ti reste avek mon granper. Mon vini, mon anmennen. Mon deza ganny bate akoz mon ti anmenn 100 roupi. Deza ganny bate, krwar mon vole. Ale la, kliyan ti donn mwan. Avan mon ti lekol Sen Zan Bosko. Apre mon vin isi en an, apre mon arete. Mon dir la, mon konn la, mon vin lo la, sa menm ler mon konn koz Italyen, mon konn koz Alman, mon konn koz Franse, mon konn koz Espanyol. Sa God ki'n anvoye pour mwan, li mon pa tro konpran. Selman Franse, Italyen, Espanyol, Angle, come to daddy. Italyen, mon, konmsi, mon kapab dir sa, mon batiz ladan. Ale bonzour, nou dir buongiorno, come stai? Ou reponn mwan, bene, grazie. Dove vai? Kot ou pe ale? Io vado alla spiaggia, mon pe al lo lans. O io affittare una macchina per andare a fare il giro. Mon lwe loto pour mon fer letour. Colin, ki ou fer dan lavi? Konmsi, mwan, mon self-employed. Ou ganny drwa dir mwan, vin lev ou blok la, ou pey mwan. Ou ganny drwa dir mwan, sarye pwason. Selman laplipar mon al dan en pe delo sale, pa toultan. En? Konmsi, no meat. Jack of all trade, konmsi. Yeah, yeah. We would love to stay again in the Reef Hotel. It's the perfect position. It was so romantic for us and started a really good 40-year journey. You got to meet Colin during the day only, or even during the evening sometimes? No, we only saw Colin during the day. I think he had to go back to mummy at night. I annan 14 an depi ki Msye e Madanm Wilkes, de fermye, in al etabli zot an Kent, dan sides Langleter. Laba zot annan zot prop plantasyon rezen oubyen vineyard apele Turlingham, avek plis ki 5000 pye rezen. En grander laferm ki ganny apele en boutique vineyard. Zot osi annan zot prop lizin ki prodwi diven, champagne e tou dernyerman en zin. Par profesyon, Graham ti en avoka avek son prop biznes e Lorna ti fer biznes fler e lanbelisman. Sa koup ki ozordi dan zot swasantenn lannen, i annan trwa fiy e kat pti zanfan. Kanta Colin, in deza marye e separe e i annan de zanfan. en fiy ek en garson ki dir aze 18 an e 15 an. An regardan Colin e Graham pe marse lo lans, ti enteresan fer remarke ki dan plas en msye ek en pti garson ki ti pe marse lo lans 40 an pase, ti aprezan de zonm an plen konversasyon. What's next is, well, we intend to visit many more times to the Seychelles and we'll keep in touch by letter. He's not on social media or anything, but we'll keep in touch with Gracie and we'll make sure we just stay friends. Yeah, I think that's it. It was just, we're not sure what the future holds, but yeah, we will look, now we've made contact, we'll make sure that we keep contact. Apre sa zoli retrouvay, sa koup etranze ti kit Sesel wikenn pase, e byensir zot in promet pour retourn ankor. E se avek sa zoli zistwar enteresan ki nou termin nou bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.